Дыууын ӕхсӕзӕм августы Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы хӕдбардзинады бон. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ацы аз дӕр ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд уыдзӕн бирӕ адӕм дунейы алы бӕстӕтӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадӕй. Уазджытӕн сараздзысты экскурситӕ, радзурдзысты сын, 11 азмӕ республикӕйы цард куыд аивта, уый тыххӕй. Сӕрмагондӕй Хетӕгкаты хъӕуы ацӕудзӕн «Наследие предков», зӕгъгӕ, этнографион бӕрӕгбон. Цхинвалы сӕйраг стадионы бӕрӕгбонмӕ уыдзӕн арӕзт концерт. Программӕйы кӕронбӕттӕн барӕсугъд кӕндзысты аив фейерверкӕй. Хӕдбардзинады бон сбӕрӕг кӕндзысты Хуссар Ирыстоны районты дӕр. Ирон зарӕггӕнджыты концерт уыдзӕн дыууын фӕндзӕм августы Ленингоры районы. Дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм августы та районты сфӕлдыстадон къордты концерттӕм бакӕсӕн уыдзӕн Ленингоры ӕмӕ Цъинагары хъӕуы. Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районтӕ дӕр архайдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлтты. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм 2008 азы дыууын ӕхсӕзӕм августы уӕды президент Дмитрий Медведев Хуссар Ирыстон банымадта хӕдбар паддзахадыл.